Ji hev diqete new'ê cinsê eger ku yek be kî bi tê de hebe ew tişt di tevî de heye. Û ku new'ê cinsê ayrî be ew tiştê ku madda ku di wan de hebe di ê de hebe di wan de tune ye. Herekî tebîetê her cismekî ayrî ayrî ye. Yanî ku wexta new'ê wan cinsê wan yek nîn be tebîetê wan ayrî ayrî ye. Fein xetera hada bi balike, eger kî wehem kî dikeve zikê te, fe'lem vî bizan, ennel qismetel wehmiye wel ferediye ewil waqi'iye, ewil waqi'ete. Çi bûye çeka te tê deng tê ji te? Tamam, çû qediya. Me bi keys kir cîn. Enne el-qismete el-wehmiyye. Tenê me hinka re digot kî me digot teqsîm di hinka re çênabe ama teqsîma em wehma teqsîm dikin. Em wehmî wila faradî em viya teqsîm bikin. Em bikin du ciya, em têkin sê ciya weya em wî ciyê ku me kiriye du ciya wî carnêka bikin du ciya bûya we. Mene. Qismeta wehmî û faradî ewî l-waqi'ete. Qisma ku weqe dibe jî biheseb îxtîlafi eredeynî, biheseb îxtîlafa ku mesela li cismekî du ered peyda bûne. Ewan ereda jî qarireynî, sabîte ne, yanî zaîl nabin. Kessiwadî wel beyadî fil bulqetî. Wekî mesela însankî ku cismekî ku hem spîkayî tê de heye hem reşayî tê de heye. Yani rengê reş û spî her dû tê de hene. Ew mudafeynî. Îxtîlaf eredeynî ya îxtîlaf eredeynî mudafeynî. Bilqet çi bû? Bilqet yanî ew evê ku reşî spîkayî rengî wî reşî spî ye. Yanî wek evê evê beş ê çal. Ê çal e reş spî û reş tê de hene. Tamam. Hinkî cismê wî reş e hinkî spî ye mesela. Ew mudafeynî. Tamam. Bihesebî îxtîlafî eredeynî. Ew bihesebî îxtîlafî mudafeynî ke îxtîlafî muhazateyni. Mesela du çizgiya dikişînî li qarşî hevdû ne. Ew re. Ev ya çizgî dibêjî ev ya çizgî dibêjî. Yani muhazayê hevdû ne. Ew muwazateyni. Di hîza hevdû de ne. Muhadeteyn di qarşî hevdû de ne. Muwadeteyn di îda hevda ne yanî ku her yekî ulçî wan weka hevda re. Ew mumaseteynî. Ya du çizgîn em bêjin yanî du cismin her du hevdû temas dikin xwe digêne hevdû. Ê muhadeteyn û muwadeteyn ew nagêne hev feqet mumaseteyn digêne hevdû. Ala kulli hal أن القسمة الوهمية الفرضية واقعية بحسب اختلاف عرضين اختلاف مضافين محادثتين موازنتين مماستين. Bu çend عرضين مضافين محادثتين موازنتين مماستين bu pênc heb ne Eger enne el-qismete tehdusu fil meqsumi isniyetun ma. He, isni niyetun nine is he? İsneyn isneyniyetun ma. İsneyniyetun ma. He. Evê ixtile enne el-qismete ev qismeta çi wehmî çi faradî çi waqiî ev yên tehdusu fil meqsumi ê ku tê teqsîmkirinê tê da du dotî tê da peyda dike. Wexta ku bû teqsîm en dik dibe du çiya. İsniyet isneyniyetun ma. Yani tiştekî ku tê nisbetdayîn bi bal du dotî ve. Yekunu tiba'u kulli wahidi minel isneyni. Ew ev hatiye dimîskinî kirine di du. Kulê we tebîetê her yek ji wan her du dijî duya jî tîbaa el axir. Tebîetê din êkaye we tîbaa el cumletî we tîbaa el xaricî el muwafiqî fî new'î yekûnû tîba'ul kulli wahidin tîbaa el axir we tîbaa el cumle we tîbaa el xaricî el muwafiqî fî new'î. Bûye bû. Tîbaê kulê wahidekî ji her du cudiya. Tîbaê cudiya ê din e. Yanî ê her dî eynî ye. Wa tîbaê tevekî. Wa tîbaê li xaricî li muwafiqî fî newê. Ê ku derkeve û muwafiqî be di newê de. Özelîka wî de ew jî muwafiqî be tebîetê teva yek. Tebîetê vana ê ku teqsîm dibe tamê dibe du û tebayê ci temamê wî hê bê teqsîmê û ê ku xaricê ku muwafiqî be di new'ê de derketibe jî û muhema ew jî new'ê de muwafiqî wî ye teveka tebîetê wan yek. Ê ku ne yek be ji xwe vana qarişmişî hev nabin, nagihîjin hev, nabin yek murekkeba. Belê. Nabin tevdîs. Erê. Wema yesihû beyne kulli îseyni mîna yesihû beyne îseyni axereyni. Belê. Ev dudokî ku ji cismekî bibe dudu, di navbeyna her du her du tişta re çi sahîh be, di navbeyna dudoyê dinî jî eynê ji wî new'î ew jî sahîh e. Belê. Ku wisa be, ku wisa be. Ma yes'û beyne kulli îsneynî yes'û beyne kulli îsneynî axereynî. Her mesela her em bên dibû dudo. Her dudo de eynî hev bûn ya tebîetê yek bû. Eger dudoyê di jî çê bibe ji wan ew tebîetê wan jî yek. Belê. Axir. Yes'û îden beynel mutebayîneynî. Belê. Minel îttîsalî raf'î lil îsneynîyetî. Belê. للإسينية الانفكاكية ما يصح بين المتصلين. Belê. Wê gavê feyesû îden sahîhe wê gavê beynel mutebayîneynî. Belê. Nabeyna mutebayîneyna da. Yani di hevê ku ji hev re zid in jî dibe ku vana çawa bibin? Dibe ku vana muttasil bibin. Îden إذا بين المتباينين من الاتصال الرافع للإنسانية الانفكاكية ما يسع بين المتصلين. هل يبدأ سردوج بكم ما فعل. Dîsa bêje weyesihû belê. فيصح في واو فيصح إذا بين المتباينين من الاتصال الرافع للإسنينية الانفكاكية ما يصح بين المتصلين. Tamam. Yani ew di hebê ku mutebayin in îttisala wan ne wisa? Ew يسع îttisala إذا بين المتباينين من الاتصال. Tamam. Yani ew ê ew ê di ما dotiya بين navbeyna wan. حبيبكم مباينة يبدينا مباينة هون مش طرف اتصال ده. Tamam radibe ha. Ji tarafê îttisalê de radibe. يعني كو متصل لنا. Hı? Feyessuhu يعني كو izen beyne متصل. Ez olam na na. Feyessuhu izen beynel mutebayineni minel ittisali. Feyessuhu minel ittisali. İttisal dibe di navbeyna di heb mubayin da. Ew ittisala ku er-rafi'il er-rafi'i lil isniye lil isniye isneyniyeti. Ew ittisal wê isneyniyeti radike. إيه، فيسع إذا بين المتباينين من الاتصال. صحيح دنا بين دو حبيك مباينة هفدونه. Sahihe çi sahihe? مباينة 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 هفدونه من الاتصال الرافع للإسنينية. أو إسنينية كو اتصال راتك. Tamam. Ez olam. جويد من Ez olam. Bine bine. الإنسانية الانفكاكية بنا بدا سلف. Bine. فيسع بين المتباينين من الاتصال الرافع للإنسانية الانفكاكية ما يسع بين المتصلين. Yanî tiştê ku di navbeyna du hevê muttasil de çawa sehîh e, di nava du hevê mutebayin de jî ew îtîsal mimkun e. Ew wisa dixwaze bêje. Yanî çawa du hevê ku muttasil in, di navbeyna wan de îtîsal mimkun e, du hevê ku mutebayin in jî di navbeyna wan de îtîsal mimkun e, sehîh e. Wisa nabêje Seyda. بين المتباينين من الاتصال الرافع للإثنينية. Tabii. Minê ez olam. Feyesû'u îzen beyn el mutebayîneynî dehvê mutebayîn sehîhe çi min el îtîsalî el raf'il îsneynî el înfîkakiyetî a evê îtîsala hanê çawa sehîh e temam ye feyesû'u ma yesû'u beyn el muttesîleynî sez aha ji te re ewka wê jî bixwînim ha tercüme wê jî bixwînim ha ew se cê fehm. Tercüme wê yanlış mı? Seyda minê ez ji te bixwînim. Lê minê. فعلا Şayet Seyda bu aklına gelirse bil ki varsayımsal ve vehmi veya tıpkı Ew çû serî serî. Ne? Yani tam ben şöyle böyle tişkî nabenim. Meni. Şayet bu aklına gelirse gelirse bil ki varsayımsal ve vehmi veya tıpkı alacalıdaki siyahlık alacal ew eva ku te got bilqe'e siyahlık ve beyazlık gibi karar kılmış iki arazın ihtilafı ile vaki olan veya da iki simetriğin veya iki paralelin veya birbirine temas eden iki şeyin ihtilafı gibi olan iki güreli bölünenden ikilik meydana getirir. Aynı weka wî min ê Seyda. Ez dixwazim dîsa eynî wê îbareyê ji te bixwînim. Na na nexwîne şuma jî wisa me. Yanî wî jî weka me mane kiriye. Tiştî weka me jî xweş mane nekiriye. Ê bêje dewam bike. Ê de hayde bêj. Negihiştî cihê me ew kem hat me dixwendina. E negihiştim wê derê? Ê ez bixwînim. Na ne negihiştî wê derê. Bisekine. İkisinden her birinin doğası olan diğerinin bütününe ve türde uygunluk dişi olanın doğası olur. Ve her birisi arasında doğru olan şey diğer ikisi şey arasında da doğru olur. A evet xwe. Ve her biri arasında doğru olan şey diğer iki şey arasında da doğru olabilir. Doğru olur. Devam ke negihiştiye me. Belê o halde bitişik türden iki ayrı şey ile dağılmaya dair ikiliğin ortadan kalkanı arasından doğru olan bitişik iki şey arasında da doğru olur. Ev gotiye abiya bû, eybere ev. Deqekî Seyda yek li min digere efwen. من الاتصال الرافع الإسنانية. Sahih o zaman di navbeyna mutabayineyn ya beyn el mutabayineyni min el ittisal raf'i. Ew ittisala ku raf'i ji bo îsêniyetê ye. Sahih di navbeyna wan hediye ku mubayinê hevdu ne ama new'ê wan ji bo ku yek e. Ma yesihhu beyna muttasileyni ew tiştê ku di navbeyna muttasileyni de sahih be di navbeyna mutabayineyna de jî yani Ew bi tebayîneyne jî di navbeyna wan de jî sahîh e. Ve yesihhu beyne l-muttasileyni çi ca navbeyna muttasîleyni de sahîh e? Min el-înfikaki raf'î lil-îttihadi l-îttisalî Sahîh e di navbeyna muttasîleyne de ji înfikaka raf'ê ji bo îttihada îttisalî ye. Ew îttihada îttisalî dibe ku ji hev dû biqetin. Lê çi sahîh e? Ma yesihhu beynel mutebayînî. Tiştê ku sahîh e navbeyna mutebayîneyna, sahîh e di navbeyna muttasîleyna. Tiştê ku sahîh e navbeyna muttasîleyna de, na sahîh e di navbeyna mutebayî. Yanî ku tebîet yek be, çi ji mutebayîneyna muttasîleyna hasil bibe, ji mutebayîneyna jî eynî ew tebîet hasil dibe. A mesele ye. Ez zanam. Yanê divê tiştê ku di navbeyna muttasîleyna de ê ew îttîsala ku sehîh e di navbeyna mutebayîneyn de jî ew îttîsal sehîh e. A ne ku yanê mutebayîneyn muşebeh in muteba muttasîleyn jî muşebeh bihîn ha. Ew wan dike benzerê wan ha. Ne wisa? Binê eva ewil de feyesû beyne mutebayîneyn ma yesû beyne muttasîleyn. Tamam. Ma yesû beyne muttasileyn de çi sahî be di navbeyna mutebayîne de jî ew sahî ye. Û yesû beyne muttasileyn îca ev ya ev ya citiqê dicê îcarî. Sahî ye tiştê ku di navbeyna mutebayîneyna ê ku mubayînê hevdû bûn ji îttisalê ew îttisala ku raf'ê ji bo îsneniyeta înfîkakiyê ye Di navbeyna wan çi çi sahî be, di navbeyna muttesileyna çi sahî be, di navbeyna mutebayîne de eynê wî sahî ye. Di navbeyna muttesileyna de çi sahî be, ma beyn el-muttesileyni min el-infikak el-raf'i lil-ittihad el-ittisalî çi sahî ye, ma yesihhu beyn el-mutebayîn. Yanî tiştê ku di navbeyna muttesileyna sahî be, di navbeyna mutebayîne de jî sahî ye, di navbeyna mutebayîne de sahî be, di navbeyna muttesileyna de jî sahî ye, yanî tebiet yek. Tamam. Şey bu yazalım. Mesela. هذا هو التنبيه المذيل لهذا الوهم. فإن خطر هذا ببالك فاعلم أو تنبيه كو إذالا وهمتكس وهم كو مدوخند. Tamam. وهو باعتبار التشابه المذكور. مقوم متباينين من الاتصال ما يصح بين المتصلين. يصح بين المتصلين الانفكاك ما يصح بين المتباينين كما أديا أو تشبيهات شكريا. وباعتبار التشابه المذكور في الطبائع تلك البصائر بزعمهم باعتبار التشابه المذكور في الطبائع تلك البصائر بزعمهم yani evhem evet باعتبار ve mutabahati yani كنتني تبي تشتي كنت متصلين على دبا متداجي منفصلين وتشتي كنت منفصلين على جايز بقى متصلين على دبا شيء تركي كنت طبيعة يكبه. أجبت يا بهما وبيتش بيانك أو تشتي كوارد في وهمي راك. راس. وذلك ماله. لأن الطبيعة المتشابهة ماله. إنما تقتضي حيث كانت شيئا واحدا مختلف. خيرا. شيئا واحدا غير مختلف. طبيعتي مشابهتي أو خذ. بعض متصلة كيف منفصلة أو منفصلة تتشبيه كيف متصلة طبيعتها دخوازة طبيعة إنما تقتضي حيث كانت كده هبة مشابهة طبيعة مشابهة دخوازة حيث كانت شيئا واحدا غير مختلف. تمام. تشتكي واحد إنه مختلف دخوازة. أنا شايف نجه جهبة يك تشتكي بقى أري تشتكي أيرين بقى. الجزء الواحد الوهمي من حيث الطبيعة يقتضيه سائر الأجزاء. وما يقتضيه الكل وما يقتضيه الخارج عن الكل الموافق له في تلك الطبيعة. Oldu mu? Tamam. طبيعة المشابهة إنما تقتضي حيث كانت شيئا واحدا وقت شيء واحد بأنها مختلفة وقضي فالجزء الواحد الوهمي من حيث الطبيعة يقتضي أو جزء هذا ما يقتضي سائر الأجزاء. Ha, xweş. Xweş. سائر الأجزاء çi dixwaze ew cüzê tenê jî dixwaze. Ew cüzê wehmî jî wî tiştî dixwaze. Yani وما يقتضي الكل tev hevra be çi dixwaze ew cüzê jî wî dixwaze. وما يقتضيه الكل وما يقتضيه الخارج عن الكل الموافق له o tiştê ku xaricê ji tamamî be في تلك ama الطبيعة. muwafıqê ji wî re be di wî tabietî da ew jî eynî wî dixwaze. Van ecza tev yani uyumlîne ji hev re eynî tiştekî dixwazin çünkü tev yek in ha. اشتراك الجميع فيها di wî tabietî da müşterek ye. Ha, ji ber ku tabiet da müşterek in tev hev digirin ha. Dibe ku hev bigirin. İttisal nava wan da Yani mümkün di yekî da ittisal, di yekî da infisal, di yekî da inqisam, di yekî da neinqisam, di yekî da cüzü, di yekî da kul tev çi bixwaze yek ê dijî tev eynî wî dixwaze. Belê. ويجب من ذلك جديا واجبك تشارك جميع هذه الأربعة أوان هركارا آمي يعني جزء وهمي تامي جزء دل و تمامي و خارج عن الكلي بشرحة Evet. جزء وهمي تامي جزء وهمي عبدالله بيجن وأسا بيجن أو جزء دنيكا و تاب و خارج. O ê xaric. Ev kir çar. Men. ويجب من ذلك تشارك جميع هذه الأربعة إما في الامتناع عن قبول الاتصال والانفصال أو في جواز قبولهما. يا أظن هر شارع شريك يردون تجواز اتصال وانفصال دا يا شيء يا جي مشترك يردون دمنع قبول اتصال وانفصال يا شريك يردون جواز قبول اتصال وانفصال. Men. Yani evan her çara ortak yerdüne ortak yavan virday arta maddavan ya kabul ittisal infisal xutkin ya nak. Du done. Ya keri ya nak. Rast. Ya kabul ittisal infisal ya nak. Men. والأول ظاهر الفساد أول امتناع به امتناع يا ظاهر الفساد. Evet. إيه والثاني إيه أو في جواز قبولهما به حق. حق. Rast. Yani ben اتصال وانفصال ممتنع يا فساد و جواز قبول اتصال وانفصال حق. بله. قبول جواز قبول اتصال وانفصال حق. Tamam. شو يا ابوي؟ بله بله. خوش. الثاني حق. فإن قيل أواتش بيقول لعل البعض يمتنع عن قبول ذلك بسبب شيء يقارنه. بعدك يجي ما قلت طبيعتي تبع ايه جزء ايه برا ايه جاب دركتني ايه خارج طبيعتي تبع يك ما خد يك قبول كتب قبولا اتصال باتصال يعني بيجن أبدا belki ذهنك دا مانعك هبه لعل البعض يمتنع عن قبول ذلك. قبول اتصال وانفصال مانع قبول ناك بسبب شيء يقال في بيبازلق ينايلك اتصال وانفصال شرط. Yani yek avat tiştekî bibêje. Qulna. Belki hingi jî hebe ew nahebe. Yani bes çima jî je mimteni'in? Tiştekî pêvazeliq ye loma ku ev her du hev nagirin îtisal û înfisal nava wan şey nabe. متابعة قلنا لا نزاع في ذلك. فدا منازعتنا وقد ذهبنا إلى القول به في الفلك. أو معنى كيه ما اتصال والانفصال حقيقي جنابة وهمية. Rast. Ev ya yani sebebi hariciye aslında ha. Sebebi hariciye. Tamam. إنما المقصود ها هنا هو إمكان طريان الفصل والوصل على الأجسام المفروضة من حيث طبيعتها المتفقة. Gaya me dibe nabe. Ew nîne. Biye nebiye ew nîne. Gaya me gayekî ye. Meqsûd ev e, îmkana ku fesl û wesl li ser eczamê ku mefrûde ji heysû tebîetê wanê ku mitefîqe ye, dibe ku tê de çêbibe, dibe ku çênebe, dibe çêbibe. Yani ev îtisal û îtisal lê dibe peyder bibe ji hesê tebîetê mitefiq in ji hev re Niye, nebiye em ji me re eleqedar nakin. Belê. Veya engel kî heye nayle bibe ew engel tiştekî xaricî ye. Ê rast. Ve zalike yekfîna fî îsbatil maddetî. Îsbata maddê ev ji me re bes e. Yani ku îtisal û înfîsal çêbibe di nava eczayê wan de ev ya subûta maddê ye. Madde çêdibe dimê. Ve Şeyxu Ebu Elî Sîna xassel qismetel faradiyete velletî bi îxtilafil aradeyni bi zikrî. Qed xasse, evet. Sadece el qismetel faradiye binê ennel qismetel wehmiye vel faradiye vel vakiate bi hasebi îxtilafil aradeyni. Sadece el qismetel faradiye velletî bi îxtilafî aradeyni ewî zikir kiriye, çima ê din negotiye? Ew jî mîsal gote ke sîwadî wel beyadî fil bulqe ame. Ewî gotiye û ya gotiye ey faradî jî ewî faradiyete wel wehmiye wel faradiye qismetel wehmiye wel faradiye. Tamam. والشيخ خص القسمة الفرضية والتي باختلاف العرضين بالذكر لأن أصحاب هذا المذهب والجمهور المذهبي يجوزونهم على تلك البساطة بخلاف الكلكية. أوانا يجوزونهما. يعني يجوزون الوصل والفصل. Hediye qebûl dikin. Ala tilkel besatî li ser van evê xeyrê feleka. Li ser besîtê vana jî qebûl dikin. Li ser besaîta yani li ser ecsamê wahîda ha li ser ê mifrede ew besaît in a li ser vana gotiye. Ser wan jî wextê feslê qebûl dikin bi xîlafê felekiyetî ser felekiyeta qebûl nekin. Ê tamam belê. Wa qism in. Belê. Qismkî di jî hene. Ha we qeseme letî we qeseme. Xesse we şeyxu xesse we qeseme. We qeseme. Qesem teqsîm kiriye elletî bi îxtilafê aradeynî. Teqsîma kiriye îla me yekûnu bi sebebî aradeynî qarreynî. Ku ke hesab du eredê qarre ku gokî sîwad û beyadê. Ve îlâ mâ yekûnû bi sebebi eredeynî îdafîyeynî. Teqsîma qeseme elletî bi îxtilafî eredeynî. Ku îlâ mâ yekûnû bi sebebi eredeynî qarreyn ve îlâ mâ yekûnû bi sebebi eredeynî îdafîyeyn. Tamam. A balî wan hediye veşkî eredeynî îdafîyeyn. Îzâ ve erade bil qarrî. Dedik me Qur'an digot me digot la wala filan kes qar e. Ma lil mewdu'i fi nefsihi. Tiştê ku ji mewdu'ê re heye ji ê ku ji mewdu'ê re peyde bibe ji wan re jî heye. Îca me got ma yekûnu bi sebebi eredeynî qarreynî ve bi eredeynî îdafiyeyni. Ve bil-îdafî ve erade bil-qarrî ma lil-mewdû'î fî nefsî. Tiştê ku di mewdû'ê di nefsa mewdû'ê de heye qar dê me ew e. Ve bil-îdafî ma lil-mewdû'î bi hesebî qiyasî îlâ geyrîhî. Ji wan re jî loma tê gotinê îdafî. Yanî ev ê îdafî weka çi seyda? Bil-îdafî ma lil-mewdû'î bi sebebî qiyasî. Em bêjin tu dibê wela ji viya hinêka re va teqsîm çêbîye ev jî weka wî ev jî teqsîm çêbîye. Ema ev ê îdafî ye zolan. Yanî bi nisbet bal filan tiştî va me vêya. Tamam işte bi ev ya re vî tiştî çêbîye ev ya re jî weka wî ew jî çêdibe demek. Mesela. وإنما بسط القول بذكر هذه الأقسام van çar qisma. Kî evan çar qisma ev bû. Wehmî bû, ecza bûn, tam me. Û xaric bû, û kul bû. وإنما بسط القول بذكر هذه الأقسام لأن الجميع مما يجوزونه. Tamamê ulema mimma yucewizunehu yucewizunehu wî caiz dêrin wî qebûl dikin. Yani van qisma te qebûl dikin. Qebûl dikin. E yucewizunehu racaba çima ye? وإن بقول وإنما بسط القول بذكر هذه الأقسام كما لأن الجميع ما يجوزونه بقول قبول. Tamam. راجع قوله. بله. بله. ثم بين. بين أن كل قسمة من هذه تحدث اثنينية في المقسوم. بله. هر قسمة كذي وهمي جزئي كلي وخارجي. Tamam. أما ترجي تحدث حادثك اثنينية في المقسوم. Ha, yani infisal ku çebibe isniye isnet isniyeteyn te da çebibe. اثنينيتك يعني دلك دلو دبون كي دبون. De dorteki de şarat çebibe bele. ويكون بعد ذلك القسمة بجد قسمة يجب يكون بعد طباع كل واحد من ذين كالاثنين وطباع مجموعهما إحد وبحضرة إحد يجي قابل القسمة وطباع ما يخرج منهما مما يوافقهما في النوع والماهية يكون بعد طباع كل غير مختلفة فيما تقتضيه. Debe yeka. Demek tabiatı wan yeka. يك. آه. ده شيء. بله و بله دقيق ويكون طباع غير مختلفة. دبا الطباع. ويكون بعد ذلك طباع كل واحد. ها؟ غير مختلفة. عاشفانا غير مختلفة فيما تقتضي تشتك طبيعة غدد طبيعة دقي شتني. وهذا اتصال شنو با بله طبيعة وانيك لوما كو أو انفصال دبا اتصال. يعني يكيلا شابد إيدي عيني أو طبيعته. راس. يعني هي تشتي خوش هاد بيجي مرزاني بيجي شيء. ازولان انا طبيعة آوه و اوه یاخه نیکه توی آوه و یاخه بری ناوا هف دی چقال هف خیش هف آیدینه. كذا حتى ما القرآن نخوينا ما تشكي نزانا القرآن دبي بحث أوا شور و أوا سبيد كد وبينهم برزخ لا يبغيان. تنابين وان دا حاجز ki heye yek nakeve teviyeki. Allah rızası için mazot, benzin, mazot, eştara bejim yağ, yağa hayvan dibe, insan dibe, çi dibe bira be. Tabi akıcı olmakla beraber kes nakeveski kes. Mesela tu şeker ez olan. Şeker diki nava çayı ya diki nava şir. Tu lehev dixi lehev dixi lehev dixi her du dibe yek. Me tabiatı wan yeke. Tiştek tabiatı wan yek be lehev dikin. Tiştek tabiatı wan ne yek be lehev nakin ha. Bene. Evdü namir evdü namir. Bene. Yani tıka avı benzini tek nava evdü lehevki dişa naben, evdü naben yek. Tabiatı wan yeke bene. Tabiatı wan yek. وإنما قال وإنما برزخ لا يبغيان. خود طبيعت وان ayrı çekiliyor. Xuda çıkamazına. بله وإنما قال Çıka aklı mevçuke usa beje. بله وذلك لأن الطباع وإنما أو شو وإنما قال الطباع كل واحد ولم يقل طبيعته. يا شو مسألة كده. لا أو يصير عبارة سكنة إيش كنا؟ كما قلت الطباع أنا قلت الطبيعة. يعني. Kul we li'enne tîba'a a'ammu min et-tebî'ati. Tîba ji tebî'atê amtir e. We zalike çima amtir e? Li'enne tîba'a yuqalu li masderi sîfeti zatiyeti l-eweliyeti li kulli şey'in. Tîba tê gotinê ji bo masderê sîfetê zatiye, masderê sîfetê zatiye eweliye. Yanî ilk ilk sîfetê di însan de zatî sîfetê wî çi ne ew tîba e. Navê tîba e. Wettebî'atu textesu bîma yasduru anhu l-hereketu wes-sukûnu fîma huwe fîhî ewelen we bîzzat min xeyrî îradetî. Tebî'etê wî jî Tebî'et ew hereket û sekenatê ku jê peyder dibin. Tebî'etê wî ew e. Herekat û sekenatê fîma huwe fî ewelen ewil we bîzzat ewil çawa bîye û bi xeyr daha we bîzzat ji wî bi şûnda tiştê ku ew ê jê peyder bibe dibe tebî'et. Dibe tebî'et belê. Tîba dê me ê berê ye. Tîba daha. Tebî'et ê ku paş da jê çêdibe. Ew daha keml e belê. Fima vekere ev ya ji me nizanbû. Ola min xwe nizanbû nizanbû. Wata fima vekere ennehu yelzemu min zalike ji vî lazim tê en yekûne hukmul mutebayîneynî fi qebûlil îttisalî hukmul muttasileynî ve hukmul muttasileynî fi qebûlil înfîkakî hukmul mutebayînî. Xweş. Şuna viya belê ko. Ha? İca bi ibarekî daha rehet got. Zekere ennehu yelzemu min zalike en yekûne hukmel mutebayîneynî. Heta go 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 û tê qetan paşê hate serê rehet go ê pîlan Evî îbarê îbarê şarihê ji îbarê ji îbarê ew ko rehettir a. Ne wisa? Yani îbarê Ebû Tosî ji îbarê Ebû Elî rehettir. Wala rehettir e. Rast. Esabakum Allah xeyrin kesîra. Wa iyyakum.